now look at me, I'm way high, nigga, where I used to live. Never back down. Nowadays niggas wanna tell me about spend. I talk about plenty, speaking real money. They never thought about this day. When you ready pause, but the way it's a will. Neither you and I never ride along. We father from same, never thought make. Bela bo ba betha weke to ska dia loti di so. Bule matho wena. Go re ba dia ni. Wane no khomola o itulele fase o tla bona dilo ka moka di to diega. Ai wena man kan shasha mathogo lebeletse o ka peledisha ka phone ka mogwana ni wena flop bana ska bolela lo tja ka mon o no rung di tsheng monna o tlo moloi o gawana le phelo ba ka wena wa bana lo tjodi thata moje wa tshwana lo tjodi sentse ka moka man o no disturb vaisa na biri fo wena man le ramana le randzala lo tjeka moka di sentse wena man ibile re keno ntweke bya motsadi e bua man ke blame wena re ka sa tswa re berekishane je fo le bana bo ba botse go thakantshele bo la thela di chipiana fase ntweke thagarage le dile mo shedi bo ka mo pisha namthanje le phizile nyuko no dichelela le mo ka matla le thata molowe khosela ka se berekishane ke tale phantsha di fathego a se ke teka lena mo buele lengwela society ke pele bontshore ke nna mawe go le rutela bathong bona le dile yo bana wa bana re ka sa tswa re berekishane man yele murskon ya one mistake is to fall na ke to tsena lena bona bile ke bya mo ka na o diala nna dile thagaraga mo emna ona le das ya ke to sha wena thagaraga ya o botsa Le shapu mo wele le ska thusha gola ka mashata a gnoro bana ka go short dilo di athagana yele di ntja bophelo di tsamaya a nna re sa le shapu mun e go wena mun kai that's all non so agar ke go short ke ta khaola 1000 le wena ke ponela ke na tja 2000 nyana just nje a go tshore mesi to sa botse nna ka o kenya dilo wa gona ba le mata o nyoko thoma ntwelo di go runtshela fase o botse nna go thushe man motho o shapo na re feleletse re bereka ka nako e malobanyana go bono ema ka re ke a go elela ke ra ke sthopo motho la ba re ke ena ka re go wela wa betha khona jalo wa betha ntwe ke nwa mo o la thela thufaso mo re gone o bona ke na le motho re gone go khotsofatsa ke ka mokwa ke ponelo a ke no thipa wena ba bona bashimanyana ba banne tsuta monna ba ngate banna tsha ka situation wa bona lwana ya phela nthate ja go le yaka dieta di tla tsoma mfisha ka mo di toredi wa tsaba fishe ni tori balaya man thare ke te ilona le vibe ke le music wa na tsamaishana le seamo sa maemo aka ara wena go ba mishimanyana le ya motsiba o le mo ile mishimanyana le mo phela pere mo khana lola ene mo ka ina ke tele fa o phela ka le ka tsa tsa asula ina mabalabala ona le bathwana tsoko go ra ka seretse hele na ke phele mothola hello pen wena mothowe o sa phela wena ke se sa mobulo ke se sa mobulo le ba sona ile ke tsitsi ke mo molomo wela yo go yena modumedisha mtholo a go re bona wele wa thoma o thoma ro wa batho ne wele o na le nna mo khun le beledisha ka matho a batho o to ntshisha ka batho wena ngwanyana jana tjuje di so ai wikete calm down baby girl o le botsana so o go diallo tse di so ka ba sport man batho ba nna ke ba bone ke phela ke ba phaditse ka llo tse ka moka ke ngangara o senya wena o ishalina la ka fase I'm very disappointed towards upon you ba lo ba tsebe fona le bona le a lona ke tsene awe bracha ka mo we ai ba nshapo le nna ke shapo wa bona re phidishana bua mo wale ska ta mo wale re shara ka ntšhetša dilo me sister ba ra roba lo be mateo ska dielo tša maema fase ke nyoko patala bili bua ka phone wele ka mogodi yang ka ona re to bereka bua ke to felela ke re bele son waitress
2 ice cold beers we faka sliced lemons mowe o kgone ho tswela pele ka mokgo ke tshwere batho mo shibe ba ntshware tema ya modimo ke bothata boki se ka ndia so wena o tile le nna bathong go mamele re ke awa sorry Popeye eish re kgatha go re bushane mafellong wa tseba go shella mo ke rata bone eish yo o tsamo fisha ka mo yo banna ba ka ai na le sensole na banna ba le ba petruwa mo to ban khalela ban khano no wa ba shole no wa ba shomo buti Popeye wa re ke la autora familia eish ke kgatha ke go re ke se wa tseba eish bana ba no handsome yo papa nga tswe ke feditse yo re ke yo dilo botse ke taba ka no bora moreki yo wana o se gera sa Ewan ka mokgwana no ya melelo e kwa dance floor wana Popeye maristering au bini mo yaleng ya